Ayo. sambil jalan, Mas Bro. Ini sudah. Nah, nah, slow. Nah. Kena kedua. Ya, aja, sudah. Nah. Sudah, sudah. Ya. Oke, sudah. Nah, oke. Taruh dulu. Lihat, lihat. Lihat kamera, kamera. Kamera. Nanti terakhir, terakhir. Nanti terakhir. Anda foto juga tuh. Yo, kenapa dia balik lagi? Balikan, udah gitu, balik. Nah. Ntar dulu.